السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي جعل العلم أرفع الصفات الكمالية، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، الذي خص من شاء من عباده بالماثر الحكمية. وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله، الذي خصه الله تعالى بجميع كمالات العبودية. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا، إنك أنت العليم الحكيم. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. Hadratul Mukarramun yang kita muliakan, yang kita hormati, para habaib, para syaraif, ibu-ibu syarifah dimanapun beliau berada, wabil khusus yang dapat berhadir di majlis kita yang mulia ini, bapak-bapak, ibu-ibu, dan sanak ulun jamaah Majlis Nurul Ihsan rahimakumullah. Pertama-tama marilah kita memanjatkan puji dan syukur kita ke hadiratnya Allah Subhanahu wa taala. Di malam hari ini kita dikumpulkan oleh Allah Subhanahu wa taala di majlis kita yang mulia, majlis kita yang tercinta, di dalam amaliyah rutinitas kita setiap malam Jumat melaksanakan Thariqatul Ihsaniyah di bawah bimbingan, di bawah naungan guru kita. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala senantiasa menjaga dan memelihara sidin. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala senantiasa menjaga dan memelihara anak bini sidin. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala senantiasa menjaga dan memelihara keluarga sidin. Mudah-mudahan Allah taala permudah segala urusan-urusan sidin. Allah taala berikan kesehatan, keafiatan lawan sidin. Mudah-mudahan Allah taala makmurkan majlis-majlis sidin. Mudah-mudahan kita seberataan senantiasa di dalam nazrah pandangan sidin. Mudah-mudahan kita senantiasa di dalam madad sidin, dan mudah-mudahan kita seberataan diakui sidin murid dunia dan akhirat. Amin ya rabbal alamin. Salawat dan salam kita curahkan, kita haturkan kepada junjungan kita Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam beserta para sahabat, para keluarga, para istri-istri beliau, para anak zuriyah beliau, serta para pengikut jejak langkah beliau ila yaumil qiyamah. Kembali kita melanjutkan kitab kita, kitab Kifayatul Muhtaj, karangan Tuan Guru Haji Abdul Malik, halaman 23. Rukun tayammum. Di minggu yang telah lewat kita sudah membicarakan pembahasan tentang sebab dan syarat-syarat tayammum. Di antaranya syarat-syarat tayammum mencari air terlebih dahulu sebelum melaksanakan tayammum, dan itu syaratnya apabila bertayamum dengan ketiadaan air. Jadi di antara syarat tayamum semalam, manakala banyu kadada, kada serta-merta kita boleh langsung bertayamum. Ada had, ada batasan, ada jarak nang kita disuruh untuk mencari banyu tersebut. Di antaranya yang pertama semalam, apabila kita mencari banyu di rumah atau kada ada banyu, lalu kita disuruh mencari dengan batasan jarak. Yang pertama jarak haddul gaus. Haddul gaus itu batasan jarak nang apabila kita minta pertolongan, orang lain mendengar dengan kata-kata pertolongan dari kita.
teriakan dari kita. Lalu ulama mengatakan kurang lebihnya 300 meter takriban, kurang lebih jaraknya 300 meter. Selama 300 meter itu kita menduga sangka kuat ataupun sangka lemah, ada banyu ataupun kada, maka kita wajib mencari. Apabila di tempat itu semalam, di tempat yang kita singgah, di tempat yang kita berdiam itu kita belum biasa singgah di tempat itu, kita jarang kada suah singgah di tempat itu. Lain halnya kita berdiam misalnya di kampung. Nah di kampung itu kita hafal benar ada tempat tuh. Amun jarak 300 meter aja jelas kada ada banyu. Nah ini kita sudah tahu tempatnya, maka kita kada dianjurkan mencari. Kalau tempat itu baru pertama kali kita singgah di situ, baru pertama kali kita hanya rusuh ke situ, maka kita disuruh dulu mencari 300 meter jaraknya ke depan, ke belakang, ke kiri dan ke kanan. Di atas daripada 300 meter itu ada ngarannya haddul gurub, batas dekat, batas nang parak. Di atas daripada 300 meter ini kita disuruh mencari apabila ada sangkaan kuat di situ ada banyu. Di mana contohnya sangkaan kuat, misalnya ada kabar ataupun ada orang nang bepadah lawan kita bahwasanya lewat pada 300 meter tuh ada banyu, dan orang nang bepadah ini orangnya thiqah, kawa dipercaya, lain orangnya pandusta. Nah ini orangnya kawa dipercaya. Lalu ada sangkaan kuat kita bahwasanya di atas daripada jarak 300 meter itu kemungkinan ada banyu. Nah, maka kita disuruh mencari jarak di antara 300 meter sampai kurang lebih 3 km. Lewat daripada 3 km itu ngarannya haddul bu'ud, jarak batasan yang jauh sudah. Seandainya lewat pada 3 km itu ada kabar, ujar orang ada pang banyu cuma 5 kilo daripada tempat pian nih. Nah, berarti kan sudah lewat batasannya. Manakala sudah lewat daripada 3 km, kita kada dianjurkan lagi mencari. Cukup dengan bertayamum. Cuma kada serta merta tadi apabila banyu di rumah kada ada langsung bertayamum kada. Lain sekampungan karing lah, lain sekampungan karing. Kalau di wadah kita di rumah kita aja karing, boleh jadi tetangga ada besi banyu. Dicari dulu. Yang kedua, semalam syarat tayamum itu masuknya waktu. Kada boleh orang bertayamum itu sebelum masuk waktu. Kenapa demikian? Karena masih ada pengharapan, masih ada kemungkinan, ada pengharapan datangnya banyu, baik itu hujan ataupun orang membawakan banyu. Selama belum masuk waktu kada diperbolehkan bertayamum. Kalau di dalam kitab Safinatun Najah itu syarat tayamum ini ada 10 macam. Kalau di sini 3, kalau di Safinah ada 10. Pertama diantaranya tambahan ziyadah daripada di dalam kitab ini, syarat tayamum itu ayyakuna biturabin. Mesti orang yang hendak melaksanakan tayamum tadi setelah mencari banyu kadada, masuk waktu sudah, lalu inya hendak bertayamum itu mesti secara mazhab kita Imam Syafi'i bertayamumnya dengan menggunakan tanah yang berdebu. Tanah yang berdebu. Adapun yang orang yang bertayamum di dinding, bertayamum di jok mobil, di jok pesawat, itu menurut mazhab kita Imam Syafi'i kada ada debunya. Meskipun menurut mazhab Imam Malik dan Imam Abi Hanifah mentafsirkan ayat Al-Quran, fa in lam tajidu ma'an fatayammamu sa'ida, fatayammamu sa'idan tayyiba, itu mentafsirkan sa'idan tayyiba itu kalau kita Imam Syafi'i mentafsirkan dengan tanah yang berdebu yang suci. Kalau mazhab Imam Malik dan Imam Abi Hanifah mentafsirkan ayat ini apapun yang terhampar di muka bumi selama itu suci sah dijadikan tayamum, meskipun kada kelihatan debunya.
Cuma kita mazhab Syafi'i meski nang ada debunya. Syarat yang kedua di dalam kitab Safinah wa ayyakuna turabu tahiran. Debu nang digunakan, debu nang dipakai untuk bertayamum itu debunya debu nang suci. Kada boleh debunya nang najis. Misal debu itu bersih bagus dilihat, cuma sehari sebelum kita hendak bertayamum anak makamih di situ. Meskipun karing, meskipun bersih, banyak debunya bagus dilihat, cuma debunya kada suci, kada sah tayamumnya. Syarat yang ketiga, alla yakuna musta'malan. Debu nang digunakan bukan debu nang musta'mal. Makna musta'mal di dalam bab tayamum sebagaimana adanya musta'mal di dalam bab air, bab banyu. Semalam di dalam pembahasan banyu, pembahasan air, musta'mal itu apabila banyu itu kada akan musta'mal apabila di situ belum ada letak niat. Kayak apa aja diharu pakai tangan, pakai batis, tetap hukumnya kada musta'mal. Manakala banyu itu bisa musta'mal apabila sudah kita memasang niat, niat wudu misal, atau niat mandi wajib. Kita pakai banyu tadi, nah titiknya nang terpisah dari anggota kita tadi itu nang musta'mal. Ataupun tangan nang sudah kita basuh untuk menyapu muka, manakala terlepas daripada muka kita itulah nang musta'mal. Sebagaimana kayak itu juga debu. Bukan berarti misal di dalam kertas ini ada debu, manakala kita menepukkan tangan kita hendak bertayamum, kita masang niat, kita angkat, bukan berarti yang tersisa dari debu yang kita tepuk tadi itu musta'mal, kada. Nang musta'mal di dalam bab tayamum itu manakala kita menyapu muka, nang terlepas, nang gugur dari muka kita debunya tadi, itulah nang musta'mal. Lawan tangan kita nang terlepas daripada kita menyapu muka, seandainya terlepas, nah maka hukumnya musta'mal. Maka wajib kita menapuk basa daripada debu nang di dalam tempat tadi. Di mana batasnya kita terangkat tadi disambung di situ. Adapun debu nang kita tepuk di dalam satu tempat tadi itu kada musta'mal selama apa ngarannya? Gugurnya debu nang di muka kita tadi itu kada bercampur lawan nang tersisa tadi. Jadi jangan pakai debu nang musta'mal yang sudah kena pakai. Syarat lain yang keempat, alla yukhalitahu daqiqun wa nahwu. Jangan bercampur lawan tanah nang berdebu tadi seumpamanya daqiq. Daqiq itu apa? Jadi kita gelepung lah, tepung. Mirip tuh kayak mirip tuh lah, model kayak nang berdebu juga, ya lah. Lalu kita campuri karena kurang banyak misalnya tanah nang berdebu tadi, kita campuri lawan gelepung, lawan tepung, maka kada sah. Sama halnya sebagaimana air yang bercampur dengan sesuatu nang suci, misal bercampur lawan apa semalam, lawan kopi, lawan teh, hukumnya mutaghayyir, berubah. Ataupun nang seumpama lawan apa, seumpama lawan tepung apa, nang mirip lawan tepung toh. Syarat yang kelima di dalam kitab Safinah ayyaqsidahu, manakala inya menepuk tangan tadi, inya memang qasadnya, tujuannya, niatnya hendak bertayamum. Kadang nang lantaran ditunjul kawan lah, tarikit tangan di tempat debu tadi, ujarnya selajur aku hendak bertayamum. Kada kawa berselajur. Qasad nang pertama karena kada ada qasad tujuan hendak bertayamum, hendak selajur aja. Kada kawa, harus tujuan inya menepuk tadi tujuannya memang hendak bertayamum. Syarat yang keenam, wa ayyam saha wajhahu wa yadayhi bidarbatain. Inya menyapu muka, menyapu dua tangan dengan dua tepukan. Tepukan pertama gesan muka, tepukan kedua gesan dua tangan. Kada boleh satu kali tepukan meskipun kawa. Misal, telah satu kali tepukan aja inya, kawa aja, tapak sekali. Cuma tapakan pertama yang dipakainya bagian atas saja gesan muha. Nah, ada lapai ke orang. Nah, lah bawahnya kan dipakainya.
Gesan tangan hanya bagian bawah dipakainya. Satu kali tepuk aja kada kawan. Kada usah. Karena syaratnya mesti 2 kali pukulan, 2 kali tepukan. Dengan cara-cara yang tertentu kayaknya. Pemakaian, penyapuan mukanya, penyapuan tangannya. Apabila orang itu memakai cincin, manakala menyapu bagian muka, boleh cincin tadi kada dilepas. Cuma apabila menyapu bagian tangan, maka cincin wajib dilepas. Ataupun jam tangan wajib dilepas. Karena sifatnya debu ini, sifatnya tanah yang berdebu ini kada sama lawan banyu. Kalau banyu tuh mudah meresap. Kalau debu kada. Itu syarat yang ke-6. Syarat yang ke-7, wa ayyuzilan najasata awwalan. Seandainya memungkinkan sebelum bertayamum, maka harus seandainya ada najis di anggota tayamumnya tadi dihilangkan terlebih dahulu. Seandainya kada kawa dihilangkan juga karena menghilangkan najis misalnya pakai banyu, maka tetap ini laksanakan bertayamum cuma dengan catatan karena manakala melaksanakan sembahyang ada di antara syarat sah sembahyang yang belum terlengkapi, kan di antaranya jangan ada najis di dalam tubuh, di tubuh kita, di pakaian kita, di tempat sujud kita, di tempat meletakkan anggota tubuh kita jangan ada najis. Ternyata kada kawa melaksanakan yang itu, tetap inya bertayamum melaksanakan sembahyangnya sembahyang lihormatil waktu, sembahyang menghormati waktu. Karena bila ada banyu nang kau menghilangkan lawan najis tadi, maka sembahyangnya itu diiadah, diulang. Syarat yang ke-8 di dalam kitab Safinah, wa ayyajtahida fil qiblati qablahu. Sebelum inya bertayamum, maka inya berijtihad mengetahui di mana arah kiblat. Nah, mun ini nyaman aja telah wadah kita nih kiblat tahu aja sudah di mana. Nah, ini yang kemungkinan yang tangalih itu apabila kita di tengah hutan. Nah, tengah hutan. Cuma orang apabila khusus kita orang Kalimantan, kita orang Indonesia ini kalau kada khilaf di dalam kitab Sabilal di mana telah hendak mengetahui kiblat, kita cari arah apa toh? Barat lawannya apa? Timur, barat, utara, selatan lah. Cari arah utara selatan, misal inilah apa namanya? Inilah. Di sini arah utara, di sini arah selatan, maka ambil pas pintangan arah barat, belokkan ke arah kanan sedikit. Itu biasanya dalam kitab Sabilal. Dalam kitab Sabilal. Jadi nih utara selatan tadilah. Utara, selatan, timur, barat, ambil ke arah barat, belokkan, kiringakan ke arah kanan sedikit. Apalagi kita orang Kalimantan yang berada di daerah Katulistiwa. Katulistiwa. Nah, ada ijtihad kita mencari kiblat. Syarat yang ke-9, wa ayyakuna tayammumu ba'da dukhulil waqti, sama tadi syarat di kitab Sidin lah. Kada boleh inya melaksanakan tayamum kecuali setelah masuknya waktu azannya kaum. Setelah azan hanya inya melaksanakan tayamum. Kenapa demikian tadi? Dengan harapan kalau pina ada banyu sebelum masuknya waktu tadi. Ada masih harap kalau pina ada banyu atau hujan turun. Syarat yang ke-10, wa ayyatayammama likulli fardin. Inya bertayamum setiap kali melaksanakan sembahyang fardu. Nah, disinilah diantaranya kelebihan wudu ketimbang tayamum. Apabila wudu, selama wudu kita laksanakan itu belum batal, maka berapa kali pun sembahyang fardu, apalagi sembahyang sunnah, selama wudu tadi belum batal, maka boleh kita laksanakan sembahyang fardu berulang-ulang kali. 2 kali kada batal, kawa 2 kali dipakai. 3 kali kada batal, kawa 3 kali sembahyang fardu dipakai. Kalau tayamum, apabila sudah dilaksanakan gawian sembahyang fardu sekali, maka fungsinya untuk melaksanakan gawian sembahyang fardu itu kada kawa lagi.
Cuma gawian sembahyang sunnah masih bisa berulang-ulang kali. Gawian sembahyang fardu di dalam tayamum ada batas expirednya. Ada batas apa ngarannya? Masa fungsinya, kegunaannya sekali sembahyang fardu aja. Lewat pada itu masuk waktu asar tadi bertayamum waktu zuhur, maka sembahyang zuhur aja nang kawainya gawian fardu. Waktu asar kaina banyak ada pulang, maka wajib pulangnya bertayamum. Nah, dan di dalam perkara tayamum ini, di dalam perkara tayamum ada sembahyang itu nang apabila dilaksanakan dengan bertayamum wajib diulang, ada nang kada wajib diulang. Pertama, sembahyang nang wajib diulang itu apabila orang bertayamum dengan sebab, dengan alasan, dengan ilat. Bertayamumnya tadi dengan alasan ketiadaan air, kada ada banyu. Syarat pertama, dua syaratnya. Syarat yang kedua, inya itu wajib mengulang sembahyangnya itu dengan sebabnya melaksanakan dengan bertayamum. Pertama, karena ketiadaan air, kada ada banyu. Nang kedua, di tempat nang biasanya di tempat itu ada banyu. Kayak wadah kita ini kan biasanya ada jakul banyu lah. Lalu kenapakah hari itu banyu karing PLN jar PDAM kada jalan, lalu kita laksanakan sembahyang bertayamum. Kayak apa sembahyang kita tadi? Karena kita alasannya sebabnya bertayamum melaksanakan sembahyang dengan ketiadaan air di tempat nang biasanya di wadah kita nih ada air, maka sembahyangnya itu wajib diulang. Lain halnya kita melaksanakan tayamum sembahyang dengan tayamum dengan alasan ketiadaan air dan di tempat nang kada ada banyu, di padang pasir misalnya lah. Bertayamum juga kita, cuma di tempat itu memang di tempat itu kada pernah ada banyu. Nah, lalu pelaksanaan sembahyang kita tadi kita laksanakan cuma kada wajib diulang. Ataupun orang bertayamum dengan alasan dengan sebab orang itu garing, nya bertayamum. Alasannya apa bertayamum? Banyu kada ada air banyu. Cuma aku kada kau memakai banyu ujarnya. Bila aku memakai banyu, maka penyakit nang ada di awakku ini tambah parah. Penyakit nang ada di awakku ini lambat sembuh. Lalu inya bertayamum. Sembahyang inya kayak apa sembahyangnya? Sembahyangnya dilaksanakannya dengan tayamum tadi kada wajib diulang. Nang wajib diulang tadi sembahyangnya dengan tayamum dengan alasan kada ada banyu di tempat nang biasanya di situ ada banyu, itu aja nang wajib diulang. Masuk kita kepada rukun tayamum. Malam ini baca manakib jar sedikit lah. Ada dang sana kita selajur bahaul kuitan haji ijab, baca manakib Syekh Saman satu mat. Rukun tayamum. Rukun tayamum ada 5. Pertama, niat tayamum. Seperti sahajaku bertayamum karena mengharuskan sembahyang fardu karena Allah Ta'ala. Niatnya sahajaku bertayamum karena mengharuskan sembahyang fardu karena Allah Ta'ala. Karena mengharuskan sembahyang kalau lah, artinya orang yang melaksanakan sembahyang ataupun wudhu ataupun melaksanakan mandi wajib dengan tayamum itu bukan diraf'il hadas. Inya kada mangkat hadas, karena hadas yang ada di dalam diri inya masih ada. Tayamum itu tadi itu karena sebagai pengganti aja, lantaran kada kau mangkat hadas lalu dilaksanakan tayamum. Adapun kayak apa hadas kecilnya, kayak apa hadas besarnya tetap ada. Makanya fungsi tayamum itu terbatas di dalam sembahyang fardu. Kenapa terbatas? Karena inya masih di dalam keadaan berhadas. Kada nang niatnya sengaja aku bertayamum untuk mengangkat hadas tuh kada. Karena hadas yang ada di awak inya, hadas yang ada di tubuh inya itu masih ada. Hadas kecil ataupun hadas besar. Kada terangkat belum? Kada terangkat.
Lapos niatnya nawaitu tayammuma listibahati salatil fardhi lillahi ta'ala. Sengaja aku bertayamum untuk mengharuskan sembahyang fardu karena Allah Ta'ala. Itu yang pertama. Rukun yang kedua, memindah tanah ke anggota yang disapu. Menapaknya tuh nah termasuk rukun. Tapakannya tuh, nang tapakan pertama, tapakan kedua tuh termasuk rukun. Kalau pang seandainya itulah hendak bertayamum ternyata hari angin ribut, jadi debunya terbangan, kada betetapakan, debu berikit dari muha. Kayak apa? Aku jar selajur aja nah, debu kada betapakan gin berikit dari muha, buktinya muha hibak lawan debu, langsung begusuk aja, kada sah. Karena syaratnya mesti ada tapakan. Ditapakan tadilah proses pemindahan debu daripada tempat debu tadi ke anggota tubuh kita yang disapu. Kalau ada puting beliung lah, lain lawan debu-debunya lagi orangnya gin terbang. Sekali tamandak hibak muhasidin lawan debu, kada muha lawan tangan lagi lawan ke kapalannya berdebu, langsung gosok aja jar. Oh kada kawa, kada kawa. Harus ada proses pemindahan debu tadi. Syarat yang ketiga, 2 kali memukul. Ditapak telah, sekali untuk muka dan sekali untuk tangan. 2 kali pukulan, 2 kali tapakan. Apabila sempurna, apabila terangkat tadi bertambah tapakannya. Misalnya menyapu muka adalah menyapu muka, tapak sekali. Angkat, sapu muka. Ternyata entah kenapa takajut nang apakah lah. Dikajuti kawan ka tenapas nih, tenapas. Nah, maka hukumnya debu nang di tangan inya tadi itu hukumnya mustakmal sudah. Sebelum inya menapak pulang dibersihi dulu, dihabisakan dulu debu nang mustakmal tadi. Hanya tapak basah. Di mana sambungannya nang terputus tadi? Oh, sampai bagian bawah mata. Di situ pulang menyambung. Bila sudah rasa sempurna, rasa pas, sudah rasa liput, hanya dilapas. Kayak itu juga kita berwudu. Ada kalau abah gurun contohkanlah kita berwudu. Jadi manakala kita sudah mengambil banyu, menyapu muka, sebelum liput sapuan muha kita ini, jangan dilapas dulu, jangan diangkat dulu. Bila kita lapas, kita pasang pulang, maka hukumnya mustakmal. Hukumnya mustakmal. Wajib diulang. Kenapa? Karena sudah terlepas. Inya nang jadi mustakmal itu pertama adanya niat, nang kedua dengan sebab terpisahnya air tadi ataupun debu tadi daripada anggota tubuh kita. Ini kan tak pisah lah, nang titikan tuh tak pisah. Lawan nang di tangan kita ini manakala terlepas, apa ngarannya nih? Tak pisah. Ini terlepas tak pisah lah. Nah, tak pisahnya inilah nang mustakmal. Kita sambung ke muha kada menyempurnakan wudu karena hukumnya sudah mustakmal. Nah, jadi 2 kali tapakan, sekali gesan muka, sekali gesan 2 tangan. Nang pertama gesan muka. Kalau gesan muka, seandainya ada di tangan kita cincin ataupun jam tangan, kada dicabut. Karena gesan muka maka boleh, kada wajib dicabut. Cuma kayaknya bila sudah menyapu tangan wajib dicabut. Kalau gesan muka tak tapak sekali. Berniatlah nawaitu tayammum listibahati sholati fardhun lillahi ta'ala. Sengaja aku bertayamum untuk mengharuskan sembahyang fardu karena Allah Ta'ala. Angkat, angkat, sapu muka. Kayak kita menyapu wudu juga. Jangan terangkat. Sudah merasa liput, untung hanya dilapas. Bersihi. Tapak kedua. Nah, tapakan kedua ini memungsiakannya kada kayak muha tadi. Muha tadi kan pukul apa ngarannya nih? Pukul beraup aja lah, beraup aja orang menjar. Nah, asal tersapu aja dah. Nah, kalau bagian tangan pertama nang kita fungsiakan perut jari kita. Nang kedua apa ngarannya? Perut telapak tangan kayak ini ngarannya. Perut telapak tangan. Nang ketiga hanyar perut ibu jari. Ini gesan bagian ini, tak kita tapak, angkat. Mulai sinilah, nah kita pakai. Sampai ke ujung putar. Nang ini gesan bagian sini. Ini belum dipakai lagi lah. Nah, ini belum dipakai lagi.
Putar. Ini belum juara, belum dipakai. Jadi yang dipakai yang kedua ininya aja. Lah. Putar. Nah, hanya ini menyempurnakan jempol lawan jempol. Sudah. Kayak itu juga bagian kiri. Putar. Ini menyempurnakan. Dah. Kada usah nambah gusok nang kayak ini kada usah. Dah cukup. Pon, batis kada ada. Orang bertayamum tuh muka lawan telapak tangan, muka lawan dua tangan aja. Kepala kan kada usah. Kalau Anda buku boy kada usah. Pokoknya bila bertayamum gesan wudu, bertayamum gesan mandi wajib sama gawiannya. Amun gawian nang wudunya kan kalau wudu muha, dua tangan, bagian kepala, dua batis. Kalau mandi wajib sebagian awak. Kalau tayamum enggak ada. Tayamum sebagaimana tayamum pengganti wudu, muka lawan dua tangan. Tayamum gesan mandi wajib pun muka dua tangan aja. Kada usah bukubui da buka awak, kada usah. Kada usah. Caranya sama. Bon? Apa? Jangan begulung di padang pasir ya Allah. Itu terjadi di zaman Rasulullah Allah. Jadi ujar Nabi bahwasanya tayamumnya orang nang junub, tayamumnya orang nang berhadas besar, pelaksanaannya sama dengan tayamumnya orang wudu. Muka lawan dua tangan aja. Kada nang bukusuk palinga, kada apalagi buku kumur. Lonte buku kumur. Jong buku kosidong bian. Jadi kayak itulah, kada ada caranya telah. Nah, kayak ini. Putar. Ini terakhir. Rukun yang keempat menyapu muka dan dua tangan. Kayak tadi caranya telah menyapu muka dan dua tangan. Yang kelima tartib, artinya mendahulukan muka daripada tangan. Wajib tartib. Paham jakalah? Jadi caranya tadi amun muka tuh sebagaimana kayak kita nang membasuh pakai banyu toh. Nah, di tangan aja perbedaannya tafriknya lawan wudu. Karena sifatnya kan kalau wudu itu sifatnya, kalau debu ini kayaknya sifatnya bis cepat mustakmal lalu digunakan kayak ini sebagian separuh. Jadi 3 bagian di dalam penggunaan penyapuan tangan. Pertama bagian perut jari, perut telapak tangan, hanya perut ibu jari. Jadilah. Nah, kiri sama. Nah. Tar. Nah, sudah. Sekali-sekali aja. Sekali-sekali aja. Sunnah-sunnah tayamum wallahu a'lam bissawab. Sedikit baca manakib lah.